Riu ana uka kukethia mundu ugwitwa Nguvu Mingi. Ndio. Ni na uvoro niregua umakitie muno. Uvoro? Tondu nawe uri muthuri. Ii. Muri changu chumbi. Niguo. Ngarie varia vakwa nirathomire, ngigua na TV, ngigua atongoria makiaria makiuga, we ni gucukire ringi. Aria tuthuraga. Aria tuthuraga. Ii. Gwatuika ciana ri, kuratarwa anga Machakos 4000. Ii. Kuria kwingi 5000, ngiri kana ni imwana, kwingi gukeragwa ni athuri. Kwingi ni o mawe. Kwingi ni o mawe. Kumwana ni kurerwa ni aithe. Kwaingi Nguvu ona nie no ndoragia TV we. Riu Nguvu Mingi tondu muri changu chumbi ri. Ii. Riu ri. Okay. Uria. Mwana akimenya mundu mukuru ta ucuwe, uretaga cucu ni ucuwe wa wonthe. Ii. Na mwana no etigagira muno akimenya no akunwe ni mundu wingi ona varia wa rika ria ithe, ona akivitia. Riu gutiri nundu ugakuna mwana wene wovwe. Riu mbere kumana na aciari kuma o uria akirega kurunga, nake wingi uu na ava, nake akiura ni mwana ucio waku. Ii. Koguo wana akona agika undu muna. Indi rathiire thiitwa uguo ngiona ngi akarona, shh, shh. Aronua uguo, uguo. Avure kona. Ii, ni avure kona ati. Wakivura na ni avure na uniform. Ika. Ngiuga, ii, au, riu kwica. Avure riu ngurai. Aronua uguo, uguo ota kona iyo. Uguo riu niguo nakio athiaga. Athie na ingi. Makomanire na vau. Okay. Riu ta kumbire mwana onetwo uguo riu ta riu ni ningira, tiga nikwa niretigagira kwovwa. Ningira, angirocire kona uguo atigocithania nake, na nie ngathie nyovwo vai. Riu niwaigue riu, wana ukimenyaga wana wici, indi no nirigire maundu monthe. Ii. So, riu undu uria ungitethia riu, ii, no akuthondekirwe sheria. Ii. Sheria iria igukanda kurinda mwiritu. Na imurinde ikimenyaga mbere mwiritu ni wona thina wa indi ino. Tondu kindu kia mbere, guti kindu gicuku ta mwana kumuthimira, mwana mbere ndwamurunga e munini, umwira mundu murume ni chumu kuri we. Ni ta nyamu ya nthi. Ni ta nyamu ya nthi. Tondu ta riu ungiurua mwana no ukorwo wetie nyamu ya nthi ni njuku, wana nginya gakwa kangiona nyamu ya nthi gataraga, "Umau nduke no nyamu ya nthi." Kena muti. Ndio. Kena muti. Riu nake nyamu ya nthi ya mundu muka ni mundu murume. Ni mundu murume. Tondu mundu ucio nukumuthukiria mwikarire wake. Arari athie cukuru akaga ndagitari, aurirwa vau. Aurirwa vau. Arari akaga mumbunge, aurirwa vau. Arari akaga andu, aurirwa vau. Lakini riu tondu ndareretwo akienagua mundu murume tiga kuthaka nake. Mbere riu ndwici, namo nimo megwitwara, eritu. Nimo mekwivira. Ii. Ni ukwivira kwa mwanake akithie akiuragiriria, akithie akirika nyomba. Riu ta tara wikariritwe gitandari ri, ngurie mundu uyu ukuria uguo. No waga kurinia nie mbici, na ni muthuri uguo ni mbici. Ati mwiritu aukite agikara gitanda giaku no akaveni gagutemaga. Na gagutemaga, agagutema ugicuokwa ni urume. Ii. Ii, urume ingi wa kuonania mundu murume tondu riu ri, akurite ta we ni mwanaume gani unalala chai. Yeah. No nginya umwonie riu uramamite umweterere. Riu vau thina ukiamba ukiumira vau. Riu mundu ucio akue vu ri, niwigua vatathuka. Riu kiria gikwendeka ni sheria ithondekwe mbega. Igukanda kurinda andu aya onthe. Ii. Lakini muno mundu murume anangituirwa kuuragwa tondu riri, ni muno murume tari wa kunduva mwiritu, tondu akorwo mwiritu ni akorwo atongoretue ni urimu na kurega kurungwa ni ng'ina na ithe. Ui vathondekwe sheria ingi tondu riri, aciari aya ni maregire kurera ciana. Mwana areragwa akiragwa mundu murume ni nyamu. Nukuigua? Ni tondu no amuthukie. Umwe ni mwatukinyiriria. Abana, riu ri, riu we mwanake wana ukiuga ni twamukinyiriria ri, ta thikiriria, wana ukiuga ni twamukinyiriria. In fact, nikuo kumbira uria twamukinyiriria naguo, tondu uguo niguo mugwika. Nundu mundu arega guka kuri we ri, nurega kuriva niki ukirega gwikira ivu? Tiga riu ngwire riu uria mwatukinyiriria naguo ri. Mwatukinyiriria nao. Muche. Mwiritu. Kangurorie wega riu ukiaria. Ii, ni mwiritu ni twaririe nake. Na twakomana nake, kuria twakomana, ti kwa turecene. Ni ndiramwici nake ndarambici. Ii. Twakomana kuria supermarket tugika shopping. Nie ngika shopping mbinukirie mami. Ii. Nake agika shopping yake ya maguta na ndwi na kiria kingi. Ii. Twakomana ni twaranirie ciugo iria twaranirie tondu nwici ungiroria mundu nake agikuroria no nginya umwaririe, tikuo ungimukirira. Ii. Riu wamukirira, wamwariria no, nake agikwariria, ii, no akuvana mbia thimu. Ii. Wamuroria WhatsApp no nake agikuona WhatsApp, mukiaraniria WhatsApp to mundu no agutumira mbica, no agutumira mbica, ni mwaraniria. Na we ndukathi kwao. We niwe umire kwao, agiuka kwaku. Ii. Na oka gwaku nyomba nginya aciari maku, ma mwanake, ni ma baba na mami matici. Ii. Riu nie ri, nitwaria na nitwagwatanira riu ri, ukambira nie ni na thina. We nuregua, nuregua, nuthikiriritie we? Ni kwamakire muno. Atiga mwanake atuge wara ingi uria megwikwa nimo. Nie ni na thina uriku nie wa gutuika ni nduirwo kuragwa? Ii. Na mundu niwe umire kwao agiuka gwakwa na nie ndimuthii kwao. Okay, riu ri, thikiriria. Thikiriria, riu kanguvugukire. Kanguvugukire we ngwiraga uvoro ucio. Ndio. Riu ni ngwiraga thina uria uri vo. Guti mwiritu ungivota mwanake wari. Ndwegua uyu uria ekuga uyu. Ucio riu avotana. Uyu ndavotana? Eni. Riu kindu kia mbere, eritu nimo mena thina. Na riu mena thina no nginya tumarigiririe. Nukwigua riu? Eni. Tumachunge. Eni. Namo no amachungirwe na gwikirirwa kawatho kengi, tondu riri aciari ni mamarekirie. Ndeci mundu murume ni nyamu. Eni. Ndeci mundu meki, tene muciari mwana akona gwakerwa nukindanaga na mwanake niki na ni mundu murume ucio. Ii. Akiamba akimenya koguo mundu uria ti mwega wa gukindana nake. Akiamba akimenya. Ndio. Tondu riri, mundu ena indo ciake cionthe iria ombiritwe ni Ngai. Na wa mundu kindu ekiritwe ni Ngai, ki vata wakio, ndio, ki wira wakio. Ii. Riu kwaga ati, uyu mathii gukindana ni miathanga, ni kui, ni kui, ni ki, aya, no uyu riu nukwaga ni wo kuma kwa kiria akithii kwa mwanake ri, akithii, tau nuregua agitwira uu. Ii. Riu wendani ucio wa kwendanira supermarket ri, ni ati digital gukithii na nwici wendani, wendanagwa na we ukorwo mwenda, no amwendanire ingi Nairobi. Lakini mugituika ri, ndiukathii kwenyu, ngaoka kwenyu, ii, mwiritu atharaga mundu kwoyo, ii, agikathii kuu kwoyo, ii, akiona ona aciari. Ii. Ati akira aciari kina mugeni uguka ava i kuma kuna. Ii. Indi uguti vandu mathiitwe anaritambia riri kuria wendo. Ii. Akimwira, "Riu thiu, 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 no ku mundu guka." Agikorwa ni wetererwe. Ona no aitagirwa kaguku ingi ringi agikorwa ni gwika atha. Akithinjirwa kaguku agiuka akirairwa, akira aciari ni uyu. Riu ku muciari uyu korwa amwonire vandu muthenya umwe arungie thoko uria muriu. Ii. Akiuga ona amwithira aikinyaga mandang'o akanyua uki utigani gukwaria uguo. Ii. Ona ndugekara nake. Mwiritu agiyocera va? Vau. Agiyocera vau. Riu tondu ma riu gutikuria ri. Na riu ri, nukwigua uyu akiuga ri. Ii. Riu vau ri, kimbere kabisa ri, kwa kuri indi andu meka, riu, kethirwa na ciana inyi ni ikuthi kwithitha kuu. Riu ri, mumbere no kuri miaka iria akinyagia. Tondu kindu kia mbere na vau kwari step nyingi, yeah, cia na vau kabere. Kuri step yote muru, okay, utari ungiaria na mundu. Ii. Ona ungithii, ona wikomana na mundu tu akuvitukaga uguo tethiga ta kwa ta kwene tondu mbere ndumukinyu kiwango kiu. Ndumukinyu kiwango. Riu naguo undu ucio niwathirire riu. Ii. Riu guti mwana ungivitukana na mwingi e tondu witi kiwango kina riu ni kiriku, kia riu ni kiriku. Guti kiwango. Kia indi iyo kiari kierua tondu, ii, mwana uti murua atujagwa mwana. Ii. Aya, riu wegua rua mwiritu ucio niwakinya kiwango ri gia kwaria na nthaka. Wanakio ti kwaragua nake wa uguo parara maundu monthe. Ii. Aragua nake nuthu ni ngwenda gukugura. Nundu muna akirwa itumi mbiganu, nake akithii kuria ukuru. Ii. Ti kwa ati aragwa ngwenda kugura twathiite. Kana agendaga akathithukire mwanake kuria ari. Riu no, riu nundu wa kwaga, muno nie ni ngiuga aciari nimo mena thina. Indi no riu ngwirire ava muthuri uyu. Ii. Aciari nimo mena thina. Ngi ndwigua ta riu mwanake uyu akiuga, we wanegua mundu mekwendanira uchumi. Uchumi uthire kugura mutu ukaruge ngima. Ii. Ati kwaga nikuo kuruta wendo. Ii. Ati kwaga nikuo kuruta, na riu mundu ucio vandu va, we niwe ukwenda no ugurane tondu we niwe wagiriirwe ni kurajia. Ndio. Nake mundu wagiriirwe ni kurajiria niwe akuthingata uka gwaku. Ii. Riu ri mwanake uyu, we umukiaria namo ri, mamwiraga riu we ma akurumirira uguo ugacoka ukaragia atia? Riu tutiendaga kumenyana vu mbere. Ii. Uwe. Riu no egue riu. Kiria twendaga kumenya ni mwendana. No aoka. Mwaria ni mwagwatanira. Mundu no aoka, we niwe ugutuma vea. Mundu agiuka, ana akorwo arai gichagi, nukuvota kuma kuu gichagi akande gukinya ku? Kuria uri. Kuria uri. Nundu nutumire vea. Ngiutumire vea. Riu aoka, ni mwarie mukigwatanira, mwagwatanira mutikuthi kwonia mucee ingi mwire mucee, uyu niwe mundu uria nirenda kuvikia. Thaa icio ni wavikire, ti kwa kumwira nurenda kuvikia ati ari kwa akavika. No wavikie ingi mwauma nake gwaku? Aoka ingi ni kwa agacoka. Riu ni, riu thikiria gukumburagia ukuru, riu ria ngukwira, maundu maya mena, no sheria ithondekirwe. In fact, riu ava no avarungirwe ni sheria, kana turunge sheria ya kimbere. Nukwigua? Ya kimbere, riu turunge ari yo itari ya thirikari. Turungete iria arungagwa ni muviriga. Muviriga muna wikare nthi uge twikire sheria. Mwanake athukia mwiritu muna, ageka wona. Mwiritu evira, tondu ringi ituge no nginya twikire ningu twigananie. Mwiritu evira ku mwanake majira akivotwa ni mwanake, ageka wona. Nie no ngwiri u tondu ri, aba bena thina tondu kuu tungitua tukinyiririe anake, kuu tungitua tukinyiririe eritu, na mwiritu ni mona ta kwa ari mo mena thina muno gukira anake na kwivira. Riu koguo ni tukwenda tutue atiri, evira ri, agekagwo atia? Aya, ina mo aciari riu, namo mba uria tugwika na aciari. Oh, okay. Tondu riu muciari mwana no e primary. Ii. Ti muthiru primary. Ndio. Na ariengira form 1. Ii. Aya, akorwo e secondary, ii, ni form 1, okay, kana form 2. Riu ri, bado no a mwana, ndari riu vau ri, vau ri, riu ndikwirie nie ndite chumbi nginya wethe tu. Ii. Ngiuka kuri o mucheru. Ii. Wana nie niravangite undu ucio. Ii. Nikwa tugwita aciari. Ii. Mucumanio, ii, wa mundu una mwana, mundu te muciaru vau ndagauke. Ii. Na vatigauke mwanake, ii, vaukwa mundu muciaru mwana wa mundu muciaru mwana wa mundu muciaru mwana. Ii. Mauke matwire atiriri, ii, ni twika atia? Na niguo tuthondeke undu uriku? Ucio. Tondu riu undu ucio nuthondekirwe mbere, aciari metuire cira, tondu nimo mareketie ciana ikithii uguo ithiite riu. Tugaoka we waku ndene vu, wochire atu iriku? Ati gutiri. We waku ana ndaguritwe ni mwanake woyo, wochire atu iriku? Ana gutiri. Riu matwire uria tugwika, na acio riu nimo mbangite gwita, tondu nie ndikiririria kwona undu ucio. Ayokorwa ni muoyo. Ndio, riu ri, uguo niyo ni point mbega muno. Ii. Riu namo aciari ri, mageretwa kiundutho. Ta riu no kuthii varia vandu vegwitwa Witu, ukiuga nugwita aciari, ii, ukani, ukameta o riu. Ohe. Ndirathondekete atiriri, ningwaria na chifu. Aha, ii. Chifu niwe ukugiriria, auge mucumanio wa mundu wa muciaru mwana, tondu ndeto ino mbere wana machifu nimo maturitwe muno niyo. Ya kwigua ati we ciana iravingire cukuru, ati 4000 iri vu. 6000 iri vu. Riu wanamo machifu nimo marakaru muno akorwo andu iciri. Riu nie nirathondekete nie ngone chifu wa gwetu. Nimwire eta mucemanio. Ina baba marauga ati anga ni undu wa riu kurari na kwina corona andu me mucii ri, ina rindi ino ingi cukuru iravingagwa, anga itivingagwa mieri iri. Igicuka, ya mwiritu igicuka, ya mwanake ikimeterera. Auka ingi, mundu agukwithira ati kwa ukae kwira uria wamurete, na ukimuvingiria uria wamurete, mwanake arugamire vau. Muciari arugamire kurekia mwana wa kuria akagwa. Akagwa, kundu akagwa. Aya, riu nivo ngukwira, riu nundu wa undu ucio, nirevangite ngarie na chifu. Atwitire andu aya, wa mundu muciaru mwana, wa mundu muciaru mwana. Tuke twariririe atiri, tondu vau niveguka riu aria mekirire ivu cia wi cukuru itari icoka. Tondu ningi ugacoka riria ukathi guciara niri, na riria ukathi kuthoma niri, gutingivoteka. Riu uria ugakorwo ena kamunya kai uria ugakanda wika kirania agituragwa. Wakinavirwa na kuria kuvirwa. Ucio riu mbere amba guta memory. Ya kana muciari acoka njiro. Tondu riu kindu kia mbere akoragwo agiciria uvoro wa mwana uria, kumongia uria egwika ati, na kuria athomire, kuria arari akathi gwika ni kwaora. So, ni uria niravangite riu gwita chief, gwite mucemanio wa muthemba ucio. Na ni mweka wega muno ni guka ona mwanake to ingi aoka ugue kugeria gwitetera. Niguo marekanwa namo nimo. Nie ti nie ngumutuira. No riu tweta mucemanio ucio, andu magatue itua uria mekwenda twi. Koguo wana wetu rwetura no arikire mawatho mario mateterete thirikari. Watho guo, thuguo igucaga chifu e mawatho. Ndio. Chifu no ekire watho wa gwake. Ii. Uria mundu agekagwa. Ndio. Kiuria giakwa ni atiriri. Ya. Wana chifu agikiraga mawatho, ndagekire ma mwana wa mwiritu muthe. Ii. Wanatwi twi ciana. Ii. Ti kwa ndeji we ni wanjiarire na muthuri uyu wingi ni wanciarire na uria wingi na mami ni mwici. Ii. Riu kiria kivo ri, tuonthe twi ciana. Ii. Boy child wana boy child ndiana, girl child ni cionthe ni cia? Ndio. Ii. Ni ciana. Ii. Riu kiria kivo ni menda nie mugikira mawatho. Ii. Mwikire mawatho makivivaga mwana wa mwanake. Ii. Na mwana wa mwiritu makorwo me equal. Ii. Tondu cionthe ni ndwi. Ndwicitawe ni ngororete ingi ona gutiri ungitonya gwaku akauma uguo. Ndangiuma uguo. Nirakuroria muno, tiga ngi ngwire riu. Riu ri, wamukiaragia uma, wanegeragia kwiguira mundu uguka thoko na nutukue naguo mwingi, kae kwe murere nae. Riu in fact ni ngwenda kuuga ta mwi muri anake ni ngwenda kumwariria muno. Muroragie, ni kuri undu twaroragia ithui riria twari anake, tukona mundu ni kwi mutoku. na tukimwoja na utuku wake. Niguo, naguo riu ta ni kithi ndundibirite bici ni cukuru anani. Ii. Na mwana uria wengwa mwiritu kwaribirite bici ni ithe nake e cukuru. E cukuru. Ii. Thaa iria agia ndangituika ni kangwoja mwiritu ucio. Ii. Nuciana ni kwandera mathomo makwa. Ii. Ona ndinavota kuthoma uria nirevariritie gwika atia? Ii. Kuthoma. Ii. Riu kwoguo mukikira mawatho. Ii. Mwikire mawatho me ndui. Me 50-50. Niwenda twikire, uyu wekire vu agendage weka wotigwe ukithoma kana niwenda atia? Ti agendage weka. Niĩ anani kana nĩarĩbĩrĩtwo bici nĩ baba. Ii. Na thaa iria nekĩra mwĩrĩtu ene vu baba nĩ wa rika rĩu rĩa tene tawe. Ii. Rĩu kwoguo ndetĩkĩra kũnthomithia nake mwana ũrĩa eke atĩa? Aũre. Atuĩke kaũra. Koguo ko mwaũra. Koguo twaũra tuo. Na nĩ mũtatigaga gwĩkanĩra mathini. Rĩu wega ũrĩa ũrĩ vo nĩ atĩrĩrĩ, akorwo mwana ũrĩa wa mwĩrĩtu nĩwatuĩkĩra kũrĩbĩrwa bici nĩ ithe, wana arĩ na nda yakwa. Nĩwĩjĩ mũciari nĩ mũciari. Akorwo niĩ nagũrana gwaku kana mwĩrĩtu waku nĩwe nabikia. Ndũgata atĩ mwĩrĩtu waku kana atĩ womboche niĩ nĩ mwega na mwĩrĩtu waku akorwo nĩwe mũcũku. Ũ mũciari nũtoja tũciana tuo. Rĩu thikĩrĩria. Rĩu we ũrarĩrĩria va ũ mwana mwega kanyambe ngwĩre rĩu. Kũrĩ mekwaga erwa nĩwĩkĩre guo kuga ti we wakĩrũga. Wakĩrega. Wakĩrega. Ĩĩ. Rĩu tondũ ũũ nĩwarega rĩ, no ũna rĩene rĩu na rĩtiuma nũndũ ĩgu no kathamba, wana ũkageria kũthamba atĩa rĩtingĩthambĩka. Wana ũkageria gwĩka atĩa kana ũrege kũrĩa irio nĩwarĩkwimba no rĩtirega kwimba. Rĩu koguo ũkĩthira mwĩrĩtu agerie njĩra cionthe, akageria kwĩthitha, akageria gwĩka atĩa, na nwakorera imba, nwakorera imba. Nake we nũregire, thikĩrĩria ũigue, nũmũthomere wamwĩra kĩndũ kĩa mbere, usisubutu kuniongelesha mimi, ama kusema ni mimi. Rĩu varia wena thĩna rĩu. Ĩĩ. Rĩu tondũ wamwĩra ndakauge nĩwe, no ukisema ni mimi nitakukata na kisu. Ama nitakuua. Wega ũrĩa ũrĩ vo nĩ atĩrĩrĩ. Wakĩũra. Wega ũrĩa ũrĩ vo nĩ atĩrĩrĩ. Niĩ nacoka na gwetu nĩ mwĩrĩtu. Ti kwa ngathi kuga atĩ ũkĩgucaga. Tiguo? Githĩ ndikũthiĩ mbere baba na mami, mwĩrĩtu mwanake mũna nĩwambĩkĩra nda. Ĩĩ. Nĩwĩjĩ nda naigua ngiuga. Ĩĩ. Aciari amwe mangĩkorwo marĩ aũgĩ, ĩĩ, nĩ mocha hatua kũringana na sheria. Ĩĩ. Matiũka kĩmo atĩ mo nĩ mone. Ĩĩ. Nĩ maũka kũringana na ndũ? Ĩĩ. Na sheria. Koguo sheria ĩyo nĩ ĩbuata mwanake ũcio nginya varia arĩ. Mwanake ũyũ narere mwana wake. Ĩĩ. Na akue mũrigo wake. Ĩĩ. Na akorwo nĩ kũthomithio mathomithio mo. Rĩu ũkarera atĩa no cukuru? Thikĩrĩria, niĩ monaga ndawa rĩ kũragwa. Tondũ rĩrĩ, mbere, wona nĩkuo kũragwa, ndwĩtĩkĩra gũkoma vandũ varia. Wana ũka gwaku, auka tondũ nĩ mena thĩna. Nĩ auka akĩenda gwĩtambarĩka gĩtanda-rĩ. Nũkwona? Wone koguo nĩkuo gakũnaga magũrũ macio make. Ũkĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ, we nĩ cukuru yaku ũkwenda kũnthũkĩria. Rĩu nĩ mendaga ũtwĩre atĩrĩrĩ, njaria ĩrĩa ũkwenda we ĩkĩrwo tondũ rĩu ũrathetera anake. Ĩĩ. Nwende njaria ĩkĩrwo ĩkaria tondũ niĩ nauga no ĩkĩrwo ya kũragwo mũno. Nĩguo rĩu ũhoro ũrũgama. Rĩu tondũ airĩtu nĩ mbĩtĩ nĩ mekwĩtwara, nĩmo mekwĩtwara. Kanguga atĩrĩrĩ. Ti ũraga mwana wa mwanake, na ndekire vue weka. Mwanake ũyũ angĩarĩ weka angĩekire vu. Ngakũrĩa angĩekire vu. Ĩĩ. Gũtirĩ angĩekire vu. Ĩĩ. Rĩu mwana wa mwĩrĩtu nĩ waũkire nĩ gwĩkĩrwo vu nĩ ndũĩ? Ĩĩ. Nĩ mwanake ũrĩkũ? Ĩĩ. Nĩ mwanake ũyũ. Ĩĩ. Rĩu nĩwenda atĩa? Meke, rĩu niĩ nĩ mũciari wa mwĩrĩtu awajibike. Ĩĩ. Tondũ nĩwaremirwo nĩ kũrera mwĩrĩtu wake we. Ndio. Waigua rĩu. Nĩwaremirwo nĩ kũrera mwĩrĩtu wake. Ona ũngĩtigĩra vau nĩ naturwa rĩu. Rĩu nĩ naturwa rĩu nũndũ rĩu rĩ. Ĩyo nĩyo youth rĩu. Ũguo rĩu nĩguo mũgũta ciana ciaka. Naguo. Ĩyo nĩ nĩguo nguga rĩu no nginya watho wĩkĩrwo either mũragwe kana mũcuthĩrwo ũndũ ĩngĩ. Aria. Nĩwaria. Nĩwaigua mawĩkana namo? Na nĩwaigua mbere mavĩtia marĩa mengĩ me kũ mũciari. Ma kaĩrĩ me kũ mwĩrĩtu. Yes. Tondũ wa kwĩthira. Ndio. Mwanake aga ndene vĩtia. Ndene vĩtia rĩrĩkũ na nĩ kwĩthĩrwa gwake? Arabu, mũndũ we wĩthĩrwe gwake rĩ, kũrĩ vĩtia rĩtuĩkaga ũngĩkũnĩra mũndũ gwaku nyũmba, ana angĩkua, nĩkuo arakũretere thĩna gwaku. We. Rĩu nĩ vĩtia, rĩu nĩrĩo rĩrikĩte kinya rĩrĩ ma rĩu tondũ mbere matirathondeka njaria, na ũtiabundithie nĩ ang'ina atĩrĩrĩ, kamwanake auge kwenyu ũmũrie tondũ nũrenda ũndũ mũna rĩ, yes, vangĩ ũkona tũngĩka atĩa? Yes. Rĩu gũtirĩ. Ni timbara rigwata, gwata, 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 wana kindu kiria kiaragirwo sheria ikinengerwa mundu riu gitira, riu aranengerwa mana, gwata, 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 gwata. Ati riu agicoka kuuga ati ni na mburi, maramita mburi. Ibu riu ritiretwo ibu. Mangera muno ekwira wachana na yeye, ungimuria ati ni ria wakwira wachana na mburi yangu. Wachana na mburi yangu. Riu eaga mburi yake na yeye gwaku. Riu amba mbire riu ri. Nivo nguga riu sheria. Nie vakwa nie ngiuga sheria. Ii. Kurora kwa ta riu vangikandika tuikana kuona mundu ugwitwa Njagagua. Ii. Aria mavotaga kuthii kuria mbunge. Sheria ithondekwe mbega iria ikurigiriria mwanake ona mwiritu akamwiraga thii kabisa. Akiura niwe kabisa. Akiura niwe. Ii. Riu no avathondekio tondu mbere kuma kuri aciari gutiri. We. Guka kwa mwana gutiri, riu no ithondekirwe iri sheria ya kungaindi mwanake, ya kungaindi mwiritu, andu acio mwe, tondu riu ndeto iyo niu aranie ni ng'imire, tondu ithui turi a tene uria twangaindaga. In fact, tene kwari maundu mengi muno muno, niweragwa wana watukirwa, nugwocwa ni kirimu. Riu vau ri netikia. Agicoka mucii tene, riu gutiri. Riu nioka utuku ati nikwa nauma gucokia ibuku. Riu ri. Riu ni naetikia uria ugire. Twambe tucioke na mucii. Ndio. Twite andu mucii. Ndio. Na atongoria namo. Wanao maoke vo. Tumie riu, tumie uvoro na kuria riu kuri aciari. Ii. Uria ukwenda uvoro ukoni sheria. Ii, ndio. Twone atongoria mathondeke sheria kali. Ndio. Uguo noguo ngitethia riu varia tukinyire riu. Ii. Akorwa tuguo wa cukuru wa corona yaoka wanete mbuku ukegucaga wa ngiri. Wa ngiri. Wa ngiri. Riu andu etu, wa ngiri, tondu nimo mekwivira. Andu etu ni tuga uria kimbere kiaugire ni gitu na ndumo. Ndio. Ni kwa aciari tugucioka tumenye, tucioke ndundu. Na gitite aciari ri. Na gitite aciari ri. Nie ndiakwira nirite chumbi nyingi. Asante. Indi yakwa, guti mwana wavitagia muthemba ucio ngwona riu. Nondu ni wakunagwa. Nondu ni wakunagwa. Na akirungwa tene, akionua mwikarire we nthi, akionua gukindana na mundu murume ni nae, akionua mundu murume ti mundu mwega, agikura eki uguo.